Baby. How far? I don't understand. This one wey you come today so, I hope say na good news you bring for me. The level wey you promise me, you no even dey talk about am, no even dey bring am up. If I tell you, you tell me say make I no worry, make I no worry. I no understand. Wetin dey sup now? Baby, Yes. Calm down. The reason why when I come here so, na the good news na I bring come for you so. Are you for real? Yes. Na the land wey I buy for you, 100 by 100. Na I come carry you so, so that me I go show you. Me? Yes. 100 by 100? Yes. For me? Yes. Wow, I'm happy. Wait, calm down, calm down. Look at my baby, love you. Calm down, calm down. Let me shake my bum for you. Love you. Wow, I love you. Love you, love you, love you, love you. Thank you, baby. Wow. I can't stop loving you. Love you. You're a darling. Thank you so much. Wait, I never talk to you finish o. Really? Plus the land, I get another thing I wan do for another surprise thing again. I don already pay for 50 bags of cement wey I wan take start to dey do the foundation of the land. Baby! Yes. All that for me? Yes o. Wow! I love you! Thank you, baby! Love you so much, you're a darling. Love you, love you, love you. Wow, I love my baby boo. Love you. I can do anything for you. Teresa. Mama. Come. Mama, you call me? Yes. Teresa, I dey go out. Oh. Ehen, abeg. One other thing I wan tell you. You see this house wey you dey so, you dey take care o. Let your eye come down o. Teresa, wetin make me dey talk am? Those girls wey dey with me for this house, all of them, dem no go see one bring come out for inside one. All of them na tiger. You dey take care for their body o, make dem no come use you take do dinner. Mama, you no trust me. Mama, forget about those ones. Dem no fit do you anything na. Me? Mama, I small o, but dem no fit even do me anything. No be all those ones. No be the way dem reach. Mama, forget. Dem no fit even do me anything. Okay. Wetin make me dey tell you? You know say you no dey thief. No, you no dey steal o. For sure. Ehen. But you no dey pass road make something no lost. Ha, Mama. Mama, if you wan challenge me, challenge me direct. Mama, which one I no dey pass road? The one wey dey tell you for mouth, you never even trust me. Say, Mama, me I no be like that. I no fit take your thing. Mama, me I no just be like that. I no be like that. You trust me first. Don't do. I no know say you remain for house. Mama. I just wan tell you. Na me be this, Mama. No fear, no fear. I don advise you as dem dey advise person. Thank you, Mama. Make dem no come use you take shop. No, no, Mama, dem no fit do anything. No fear. No problem. I dey go out. Okay, you take off the house. Okay, no problem. Take care o. Ah. See me. Let me shop. Sister Cynthia. Yes, my love. How far now? I dey o. Say you dey shine. Thank you. Ah, wow. Ehen. Sister Cynthia, no vex o. Get wetin I wan ask you. You know say you na you be international, we na local. I for like make you say introduce me. Me o. Me introduce me go, you know say you go for Russia, abi? Me, I for still like make I still go that Russia. Because see this one wey dey do for here so. You go come wait from when morning till night, you no even get better money for hand. At least, if you still go that Russia na, that place na, na say go be bomb na, at least better, better money go dey come. You know wetin I try to tell you now? Whether you fit just link me, just put me through. Ehen, na so I be just tell you before. Oyibo man use am make parable say one man's food is another man's poison. You know wetin make me come back for Russia? Wetin be that? As for me, wey I dey here so, Cynthia, I no dey go back to Russia. Ah, Russia don tire me. Na me I come house. Agba. Here wey me dey, e better pass Russia. So e no get wetin me wan go do for Russia again. Agba. Wait o, wait o. Mama, why you go talk say this yeye country better pass Russia? Better pass that place? Ah, Dem really talk am say person wey taste sugar no dey allow another person taste am. So na so e be. Hey, only God now who know wetin e go do for there. But sha, the girl say, Princess say she wan go there. Okay, since wey Princess dey this country now, wetin she don achieve? Nothing. You no go allow her go there. Hey, I no like that thing. See, small small thing dey vex me. I no dey like insult for my life at all. No try am say you wan come dey insult me o. I no go take am from you. I no dey take am. No try yourself. Princess, calm down. Dey your side. Calm down. Calm down. Dey your side. No, the way you dey talk, you dey come dey take am as na insult for my side. I no like am, abeg. I no dey insult. Eh, talk am well. How you go say this yeye country better pass Russia? When dem still dey see that kind one? I just tire. Mama, you dey hear one kind thing o, and I no dey like am. Una wait, una wait, una wait. Una no know wetin I see for Russia before I talk say I no dey go Russia again. You do person for there. The Russia wey una see say I for come so, na me by myself come for the Russia. I talk am this day. Hey, Beke. Since una say na Russia na una mind dey, you, since you say na Russia you want, na you wan go. I wan go. Instead wey una two go dey fight, dey quarrel for the Russia matter, I get connection. Na why you talk now? Wey I go take help you. You o, wey you say you wan go Russia o. Eh, no worry. Na you dey yarn matter na. No wahala. Ah, Princess go come go there now. Abeg, we go talk when we come take see the person fit carry me go the Russia. They say she should come Nigeria. Maybe she go to the gate. They come catch her. Or maybe she go thief. Put our brains. Hello, Kingsley. How far now? Yes, na me and you don talk this matter last night now. I say we'll see later. Oh, why na na na? Maybe get where I dey go now. Okay, okay, no wahala, no wahala, no wahala. I don hear what you talk. I dey come now now. I dey come, I dey come. Oya, baby, go. Go where? I no understand. Where you dey go? Wait o, no be me and you ready for come out for inside house just now, so we dey go somewhere. Yes. So, okay, wetin you wan come do? You wan come leave my own for plenty? Go answer another person, abi? Oga, e no go work. Baby, you too dey take matter high. You too dey take matter high. Na money matter na me and you discuss. And this person wey come me so, na money matter me and her still talk. Maybe if I reach there now now, the money wey go give me go reach me take settle your own issue. That time, no need for us to go bank. Make we first go there before we know wetin dey. No concern me o. If you like, anybody wan go see myself, no, e no be my business. Wetin be my business for inside here? Wetin I tell you? First do my own first. They say lady first, abi? Do my own first, so you go near any stupid person you wan go, person you wan go see. I no even care to know. Ah ah, wetin me tell you different? Wetin you go dey do now here different? Landlord put key for my door. Abi you forget? I no fit answer house. I no understand you o. They say lady first, abi? Okay, you do my own first before you go any place you dey go. Me, I no care. Anywhere you dey go, I no even care to know. All those, yes, stupid place you wan go, first do my own first before you go any mumu place you wan go. Which kind talk be that one? Okay, abeg, I no wan make this issue make e rise pass this one. We no go take time for where we dey go so. Once we reach there, we just quick run your own. Make we dey go. I no understand. I no understand. See, shebi make we gather go, abi? You wan leave my own pending, no problem. Shebi you go drive come out. Make we gather drive. Make we gather drive the car. Maybe if you dey drive dey go, we go hit trailer. What? That time you know say your mind go dey. No, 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 no let that kind thing come your mouth o. No try am o. Ija. I just tire o. I no just understand wetin dey happen. Eh? Me wey be soft girl, wey be like say Papa go, Popsi go still dey like me. If anytime I just dey around am, he go just dey hate. E be like say I dey irritate am. She dey talk that time say na small pikin na be the pet of the father's hand. But you now wey don old, eh? You come go dey mingle with Papa always. I no just understand o, I don tire. Eh, I no know wetin I wan do again. No tire o, because na you cause am. Anything wey dey happen now, na your fault. So you no need to blame postman. They say you go school, make you go learn book. You go learn prostitution, carry come house. You no dey hear word. You no dey sweep, you no dey cook, you no dey do anything for house. See, I dey talk to you now, you dey raise breast. Na me, I be man wey dey raise breast for. You no dey look yourself. Na so your mate dey be. I need to look okay. Now I'm an angel. Eh, which angel? Okay, but sis, okay, let me talk this matter. You be my sister and we dey close. If Popsi dey do this yanga yanga thing, you no suppose talk to am say. Abeg, abeg, no use your own take spoil my own. Dey your dey, make me dey my own. Wetin na? No use your matter rub me. I no dey there when you dey do your own. So no come tell me say I need to tell am. Wetin I wan tell am? Abeg o, carry your cross, make I carry my cross. See, you dey get me wrong. Na just to say Popsi, your pity for this girl. Reason matter, that's all. You dey talk another thing. I'm saying, see, I really want make Popsi dey answer me. I need money o. I need money to take care of, to go buy my cream now. You know you dey get me at all. Anytime I no dey around, you dey pursue me. I need to change my hair. I need to. All those waka waka wey you dey waka, dem no dey give you money. I need extra. Popsi own na osusu, na service. I don know.